Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu iha ne'ebé ita-boot sira iha ba. Ohin ita tama ba domingu 17 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 17 mak Maromak rona ema laran moos sira-nia harohan. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Lucas, kapítulu 11, versíkulu 1 to'o 13. Iha tempu ne'ebá, Jesus hamulak hela iha fatin ida. Hotu tiha nia eskolante ida hasa'e lia ba nia: Na'i, hanorin ami hamulak hanesan João Batista mós hanorin nia eskolante sira. Jesus lia-tun teni ba nia: Imi hamulak dehan nune'e: Ami Aman tulun ami hahi'i ita naran. Halo ita-nia reinu to'o mai ami. Haraik ai-han loroloron nian mai ami, atu ami bele moris. Haraik perdua mai ami-nia sala, nu'udar ami perdua ba ema halo aat ami. Labele husik ami monu ba tentasaun. Jesus lia-tun teni ba sira: Imi iha karik belun ida iha kalan boot. Imi bá karik nia uma, hodi hateten ba nia: Belun, fó netik paun fuan tolu mai ha'u, basá ha'u belun ida foin to'o mai husi dook. Ha'u la iha liu buat ida atu fó han ba nia. Belun ne'e bele hatán husi uma laran nune'e: Keta mai book ha'u. Odamatan taka metin ona. Ha'u ho oan sira ami toba hotu ona. Ha'u labele hadeer atu fó buat ruma ba ó. Tebes ha'u dehan ba imi: Ema ne'e labele hadeer atu fó paun tan sira belun malu. Maibé nia sei hadeer tan nia hakarak toba hakmatek. Tan ne'e nia sei hadeer atu fó buat hotu ne'ebé nia belun hakarak. Ha'u mós dehan ba imi: Husu bá, imi sei simu. Buka bá, imi sei hetan duni. Tuku odamatan bá, odamatan sei nakloke ba imi. Basá ema hotu ne'ebé husu sei simu. Ema ne'ebé buka sei hetan. Ema hotu ne'ebé dere odamatan, odamatan sei nakloke ba sira. Ema sé mak nia oan husu paun fó fatuk ida? Nia oan husu karik ikan ida fó samea ida? Nia oan husu karik mantolun ida fó sakunar ida? Ne'e duni maski imi ema aat, imi hatene fó buat di'ak ba imi-nia oan sira. Nune'e mós imi-nia Aman lalehan sei haraik Espíritu Santu ba sira ne'ebé husu Espíritu Santu ba nia. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Ema fiar-na'in, ema ne'ebé hanaran an Maromak nia oan, ema sé-sé de'it iha liberdade tomak atu hakbesik an ba Maromak. Livre atu ko'alia ho Maromak. Livre atu hato'o buat ruma ba Maromak. Livre atu komunikasaun ho Na'i Maromak. No komunikasaun ho Na'i Maromak ne'e fila fali ba ema ida-idak nia konsiénsia. Esperiénsia ne'ebé hatudu mai ita katak ema ne'ebé hakbesik an ba Maromak, nia sei la lakon buat ida. Iha Abraão nia esperiénsia moris nian, ita haree Abraão ne'e ema fiar-na'in. Ho nia fiar ne'ebé iha, nia hakarak hakbesik nia an ba Maromak, hodi hato'o saida mak nia sente, saida mak nia hakarak. No iha momentu ne'ebé nia husu, nia hato'o ba, Maromak sempre haraik, Maromak sempre hatán. Kuandu ita para iha leitura sira iha domingu ne'e nian, iha primeira leitura haktuir iha ne'ebá, oinsá Maromak haree sidade boot rua, ne'ebé halo sala ne'ebé boot, pekadu ne'ebé boot. Tan ne'e maka Maromak dehan ha'u sei haree sira-ne'e. Kuandu sira halo pekadu ida ne'ebé ke boot tebes duni, ha'u sei la salva sira. Sira sei rahun. Maibé Abraão ho nia konsiénsia tomak, nia hakaas an tomak, nia fiar katak Maromak ne'e sempre sadia ema sira ne'ebé hakbesik an ba nia. Tan ne'e nia hakbesik nia an ba Maromak, nia hato'o nia hakarak sira husu ba Maromak: Na'i, iha sidade ne'ebé ita atu harahun ne'e se karik iha ema di'ak 50, ita sei harahun duni sidade ne'e? Maromak dehan: Se karik ha'u hetan ema di'ak 50 iha sidade ne'ebé iha, ha'u sei la harahun sidade ne'e. No Maromak dehan: Ha'u sei la harahun, ha'u sei perdua. Hafoin Abraão dehan tan: Se karik iha 45, Ita-Boot sei harahun nafatin sidade, ema aat ho ema di'ak sira-ne'e sei mate hotu? Maromak dehan: Se iha 45 mós, ha'u sei la harahun sidade ne'e. Ikus liu ita haree iha ne'ebá, nia pedidu ne'ebé nia hato'o ba Maromak mak ida-ne'e: Se karik iha de'it 10, ema di'ak 10 iha sidade boot rua ne'e, ita sei mantein atu harahun sidade ne'e? Maromak dehan: Maski 10 mós, ha'u hetan ema di'ak 10 iha sidade ne'e, ha'u sei la harahun. Ita haree iha ne'e esperiénsia Abraão nian ho Na'i Maromak. Nia hakarak komunika buat hotu ho Na'i Maromak. Nia ko'alia ho Na'i Maromak husi fuan ba fuan. Ita hatene nia moris tomak, moris ida ne'ebé ke loos, moris ida ne'ebé moos. Nia hato'o nia pedidu ba Maromak, Maromak hatán. No saida ne'ebé nia husu, saida ne'ebé nia hakarak, Maromak ne'e hatán iha momentu ne'ebá. Katak buat ne'ebé ó husu, ha'u sei hatán, no ha'u hatán duni, ha'u sei la fó kastigu ba ema laran moos sira. Maluk sira mak Kristu hadomi. Hanesan Abraão nia esperiénsia, eskolante sira mós iha esperiénsia ne'ebé hanesan. Wainhira sira haree João Batista nia eskolante sira hatene reza, Kristu nia eskolante sira husu ba Kristu: Na'i, hanorin ami atu reza. Hanorin ami oinsá atu harohan. Hanorin ami oinsá atu hakbesik ami-nia an ba Ita. Tan ne'e mak Kristu hanorin sira oinsá reza. No komunikasaun entre sira ho Na'i Maromak la'o. Tan ne'e mak Kristu dehan: Imi husu bá, imi sei hetan. Buka bá, dere odamatan, odamatan sei nakloke. Ne'e mak Kristu hakarak atu konvida mós ema hotu ne'ebé fiar Maromak, fiar Nia, atu loron ba loron buka nafatin Na'i Maromak iha moris. Komunika ho Na'i Maromak, husu buat ruma ba Maromak, Maromak sei haraik iha tempu ne'ebé Nia hakarak. Tan ne'e maluk sira mak Kristu hadomi, ita-nia orasaun sira ne'ebé ita halo, reza, komunikasaun ita-nia ho Na'i Maromak ne'e, ita husu buat ruma ba Maromak, ita labele obriga Maromak. Maromak fó, fó kedas lai. Maromak sei fó tuir tempu ne'ebé iha. Ohin ita husu, bele fó, bele mós lae. Bele semana oin mak foin fó. Maibé depende husi Maromak. Tanba ita mak hato'o ita-nia pedidu, buat hotu konforme ba Maromak. Hanesan Kristu rasik nia dehan: Na'i, se bele karik hadook tiha kalis ne'e, maibé la'ós tuir ha'u-nia hakarak, maibé tuir Ita-Boot nia hakarak. Ita-nia orasaun sira mós hanesan. Ita hato'o ba Maromak, husu ba Maromak, maibé buat hotu depende ba Maromak. Ho Maromak, husu ba Nia, ita husu ba Nia: Na'i, buat hotu iha ita-nia liman konforme Ita. Ita fó, ami agradese, Ita la fó, ami hahi'i nafatin Ita. Tan ne'e ita reza atu ita ida-idak iha moris, hasa'e nafatin ita-nia orasaun, kuidadu ita-nia an, hamoos ita-nia moris, moris moos, moris ho klamar moos, moris ne'ebé ho di'ak, ita husu buat ruma, Maromak sempre haraik, Maromak sempre fó. Amen.